Günaydin, cześć, merhaba, tutaj Blanka z kanału Pod Tureckim Słońcem. Mamy zaraz godzinę 8 nad ranem i dzisiaj wybieramy się na wycieczkę. Dzisiaj jestem razem z Liwią, w tym momencie poszła kupić sobie coś do jedzenia. Jestem bardzo podekscytowana, bo jedziemy w pewne miejsce, które już od początku chciałam zobaczyć, ale no nie składało się. Każdego roku pracowałam albo nie miałam możliwości dojechania tam. Także bardzo się cieszę, że w tym roku nam się uda zobaczyć coś bardzo tradycyjnego dla Turcji. Myślę, że niezwykle ciekawego, a co to będzie, to zostańcie z nami, pokażę Wam cały filmik, opowiem Wam o tym wydarzeniu. Także do zobaczenia później. Zostało jeszcze około 20 minut drogi. Słuchajcie, jak powiedziałam wcześniej, jesteśmy we dwie. Liwia teraz prowadzi, nie patrz. Jesteśmy we dwie z tego względu, że jedziemy do miejsca, do wioski oddalonej od Alani o około 1,5 godziny. Trasa jest dosyć ciężka, dlatego że prowadzi przez góry. Drogi są wąskie, nad przepaściami i dlatego wybrałyśmy się dwie, z tego względu, że po pierwsze jedziemy tam pierwszy raz, jest to wioska, nie bardzo wiemy czego się spodziewać, jest wiadomo bezpieczniej we dwie. Po drugie, ja nienawidzę prowadzić w takich warunkach, moje ręce są już strasznie upocone, także ja czekam jak dojedziemy na miejsce. Zapewne wiele osób wie, że w Turcji mamy bardzo dużą różnorodność, jeżeli chodzi o oliwki. Mamy oczywiście oliwki zielone, mamy oliwki czarne, mamy oliwki różnokolorowe, naprawdę fioletowe, różowe, do tego tak zwane sade, czyli bez niczego. Mamy oliwki nadziewane, grillowane. I w Turcji mamy najlepszą oliwę. Tak naprawdę światowe zapotrzebowanie, największe światowe zapotrzebowanie pochodzi właśnie stąd, z Turcji. I również z naszej oliwy z oliwek robimy przepiękne kosmetyki. Kosmetyki firmy Dalan z oliwy z oliwek, z dodatkowymi na przykład olejami awokado. Świetnie sprawdzają się nie tylko do skóry, ale także do włosów. Jeżeli chodzi o naszą oliwę z oliwek, też na przykład wykonujemy przepiękne mydła na bazie liścia laurowego, czy chociażby liści lawendy. Ale nie każdy wie, że w Turcji mamy bardzo ciekawą rzecz, bardzo ciekawą tradycję, mianowicie zapasy w oliwie. I dzisiaj właśnie wybrałyśmy się z Liwią, aby oglądać tych muskularnych, mam nadzieję, panów i pokażemy Wam, jak wyglądają takie zawody i jak wygląda w ogóle tutaj to miejsce, bo jesteśmy, tak jak Wam powiedziałam, w górach. Gökbel to jest Yayla, czyli miejsce, gdzie Turcy niegdyś, bo teraz rzadko kogo stać na dwa domy, ale często Turcy posiadali dwa domy. Jeden w centrum, mniej więcej w okolicach Alani, a drugi nieco powyżej w górach. Kiedy w Alani jest tak bardzo gorąco, to właśnie oni uciekają tutaj w góry, ponieważ już po drodze zauważyłyśmy, że temperatura jest zdecydowanie przyjemniejsza. Także ruszamy. Tutaj zaparkowałyśmy, jest mnóstwo miejsca i ten parking chyba jest darmowy. Przynajmniej nikt od nas jeszcze nie wziął pieniędzy. Czyli, kochani, witamy Was na 19. festiwalu tradycyjnych zapasów w oliwie. Festiwal trwa 3 dni i tak naprawdę poza zawodami są różnego rodzaju atrakcje, między innymi piłka nożna, siatkówka plażowa, off-road, jazda na koniach, a także w tym roku wprowadzono bardzo ciekawą opcję, czyli wieczorne kino. 19 tradycyjne zapasy w oliwie Gökbel. Tutaj, słuchajcie, widzimy pierwszych zawodników. Jeżeli chodzi o zapasy, to tak naprawdę ich początek sięga czasów starożytnych. Tradycyjne zapasy w oliwie, to one, datuje się je na około XIV wiek. Różnego rodzaju kategorie wiekowe. Tutaj mamy minikler, czyli dzieci, potem jest tefsik, juniorzy, basz altyl, czyli pretendenci do tytułu i taka elita, najbardziej znani, to jest basz pehlivan, ponieważ pehlivan to jest nazwa właśnie takiego zawodnika. Taki pehlivan odziany jest tylko i wyłącznie w spodnie i jak widzicie, tam trwa nalewanie oliwy z oliwek. Z tego co czytałam, to najlepsza oliwa jest z regionu Ayvalık.
Dzięki temu jest trudniej złapać przeciwnika i słuchajcie, tacy zawodnicy cechują się naprawdę dużą siłą. I taka ciekawostka, czasami mają jedną walkę w ciągu dnia, czasami mają więcej i za każdym razem te spodnie nasiąkają coraz większą ilością tej oliwy i te spodnie stają się coraz cięższe. A wiecie, ile takie spodnie potrafią ważyć? Około 13-15 kg. Spodnie przywiązywane są takim skórzanym rzemykiem zarówno w pasie, jak i w przypadku nogawek. Słuchajcie, dozwolone jest tutaj wkładanie przeciwnikowi ręki do spodni. Może to dla nas być troszeczkę dziwne, no ale z drugiej strony, skoro ciało jest tak pokryte śliskie oliwą, no to nie ma tutaj innego sposobu, żeby złapać tego przeciwnika i powalić go na ziemię. Tutaj pięknie możemy obserwować sposób zakładania takich spodni. Słuchajcie, nie jest to proste. Te spodnie muszą być naprawdę bardzo dopasowane. Często tradycyjnie pod tymi spodniami nic się nie ma. Jest tylko nagie ciało. Jeżeli chodzi o te zawody, to zasada jest taka, że należy położyć przeciwnika na trawie. Tak jak widzicie, oni walczą na trawie i ten przeciwnik musi trawy dotknąć swoimi plecami albo należy go podnieść. Często tym zawodom towarzyszy muzyka. Tutaj na dole możecie zobaczyć duwal, czyli bęben i czasami jeszcze zurna, czyli flet. Merhaba, kolay gelsin. W przypadku naszej Alani i Gurgubel te zawody odbywają się właśnie w okresie wakacyjnym, mniej więcej od 31 lipca do 3 sierpnia, czyli my dzisiaj jesteśmy ostatniego dnia i dzisiaj odbywają się te centralne zawody, te najważniejsze. Nie może odbyć się żadne wydarzenie bez słonecznika. Pan tutaj sprzedaje słonecznik. Cała arena jest ogromna i niczym nie zadaszona. Wiem wam, że ja mam gęsią skórkę! To, co teraz tam widzicie, to jest peszrew, czyli troszeczkę taka rozgrzewka, taniec 2 w 1. Zmieniamy miejscówkę, bo akurat w tym miejscu, gdzie się zatrzymałyśmy, to no, zawodnicy nie są zbyt blisko, a chciałabym jednak zobaczyć, jak najbliżej się da. I wiecie co? Mam wrażenie, że my tutaj jesteśmy największą atrakcją. Spodnie wykonywane są ze skóry bawolej albo skóry cielęcej. Są bardzo, słuchajcie, twarde, wytrzymałe i ochraniają właśnie przed uszkodzeniami. Yalı Güreş, czyli właśnie zawody w oliwie, od 2010 roku są wpisane na listę niematerialnego dziedzictwa kulturowego UNESCO. Przyjrzyjmy się technikom. Sağlıkçılar, sayın doktorum lütfen meydana müdahale edelim. Emirkan! Hadi, Jakie to są emocje, słuchajcie, ja się tego nie spodziewałam.
Zwróćcie uwagę na strój sędziowski. To są szarwary, czyli takie spodnie z obniżonym stanem, bardzo wygodne. I muszę przyznać, że bardzo ładne mają zdobienia po bokach. Spodnie, które zawodnicy mają na sobie, mają nazwę Kispet i słuchajcie, można nawet kilka dni zajmuje wykonanie takich spodni, ponieważ one wykonywane są ręcznie, z ręcznie wycinanych i zszywanych materiałów, czyli skóry bawolej albo cielęcej i takie spodnie mogą kosztować nawet kilkaset euro. Jeżeli oglądaliście mój filmik o meczecie w Manavgat, mówiłam Wam, że wyznawcy islamu wchodzą do meczetu prawą nogą i słuchajcie, tutaj jest taka sama sytuacja, jeżeli ubierają te spodnie, to zawsze zaczynają od prawej nogi. Widzicie? Wkłada przeciwnikowi rękę do spodni. W tych spodniach z tyłu na pewno są imiona i czasami można zobaczyć miasto, które dany zawodnik prezentuje. Her meydanındaki yerlerinizi alınız. Hacı! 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 Bastaktan uzat şu elini ya. Yerlerinizi alınız. Deste büyük boy pehlivanı Hüseyin Ceylan, Cebrail Osman Arslan, İsmet Can Kızıltaş, Ayhan Arınç. Im bardziej doświadczeni zawodnicy, tym taka walka może trwać dłużej, nawet do godziny. Bardzo ciekawe spodnie. Kaç kilo? 4-5 kilo falan. 4-5 kilo pan mówi. Mówiłam Wam o tym, że ten festiwal to nie tylko zawody sportowe, ale również miejsce, gdzie są różnego rodzaju atrakcje przewidziane dla rodzin z dziećmi. Tutaj macie konie, dmuchańce, balony. I tradycyjne tureckie jedzenie. O, dzia kebab. Co to jest? Dzia kebab, evet. O, spróbuj. Co to jest? Spróbuj, to jest jeden z moich ulubionych kebabów. Bir tane 125. 125. Bardzo dobra cena. Mięsko jagnięce, zobaczcie, ale zapachy, co, Livia? Bardzo ładne. Jeden z moich ulubionych kebabów. Ostatnio jak Wam robiłam listę z restauracjami, mówiłam Wam właśnie o tym kebabie. Także polecam, jak będziecie kiedyś mieli okazję. Tak, to słuchajcie, wygląda przepięknie. Livia, dawaj, próbuj i mów, co sądzisz, jak Ci smakuje. Wzięłyśmy tylko po jednym, dlatego że liczymy na to, że jeszcze coś tu będzie ciekawego do zjedzenia, a przede wszystkim Livia na to liczy. Och, pychota. Ściągamy mięcho. Jest bardzo dobrze przypieczone i jest bardzo dobrze doprawione. Tak to wygląda. Polecam. Często wspominam Wam o Açık Ayran i tutaj możecie zobaczyć maszynę do jego tworzenia, produkowania. Zobaczcie, jaka pianka. W Turcji oni jedzą lód z takim sokiem, to się nazywa karlama. Tak to wygląda. Powiem Wam, że ja to kiedyś próbowałam, ale nie bardzo mi smakowało.
Pan wybrał smak karadut, czyli z czarnej morwy. Smańskie lizaki. Kiedyś Wam pokazywałam właśnie przy okazji Ramazanu na tych patyczkach macza się w tych słodkościach i kręci się te patyczki tak, że ten, można powiedzieć, cukier osadza się na patyczku. Bardzo dobre. Nie wiem, To się świeci, patrz. Wydałyśmy majątek, ale kupiłyśmy sobie wianki. Myślę, że bardzo ładnie wyglądamy. Stwierdziłyśmy, że czujemy się jak na wakacjach, także korzystamy. Ama çok güzel kokuyor. Çok güzel. No. Zobaczcie ile. Başlarım. O, tutaj robimy panu reklamę. Merhaba. Mısırlarda kampanya var abi. Mısırlarda kampanya var. Taze var, süt var, yayla var abi. Kokorecz. Znowu lód, tak. Znowu miecho. Tak, pokażemy kokorecz. Tak to wygląda w środku na chlebku. Lizia zobaczyła ziemniaki kręcone. Merhaba. Evet. Sos istiyorum. Birazcık tuz. Zaten tuzlama. Biraz, evet. Buyurun. Bir tane mi iki mi? Bir tane. Ile? 50. 50 lir. Typowy ubiór wiejskich kobiet, czyli szarawary. Bardzo gustowne, wysokie skarpetki z tymi butami plastikowymi i na głowie oczywiście chusta. Bardzo ciężko się tutaj nagrywa, z tego względu, że gra muzyka. Grają tutaj panowie na tych instrumentach tureckich, czyli to był bębenek i flet, zurna, flet, a bębenek duwal. No i do tego ludzie krzyczą, tak. Kibicują swoim ludziom. Kibicują do tego, jeszcze jest pan, który prowadzi całą tą imprezę i jest głośno, dlatego ja mam nadzieję, że nagrał się mój głos, że te informacje, które chciałam Wam przekazać, będą słyszalne, z tego względu, że słuchajcie, ja nie spodziewałam się, ja bardzo chciałam tutaj przyjechać, ale nie spodziewałam się, że będzie aż tak fajnie. Tak, ja myślałam, że dosłownie godzinka, dwie i koniec, a to się okazało, że faktycznie oprócz całego show, można powiedzieć, tych walki w Oliwie, to jeszcze jest faktycznie część bazarowa, jest jedzenie, nawet w tym momencie jesteśmy na miejscu dla dzieci. Tak, przyszłyśmy zobaczyć dzieci, ale akurat się atrakcja zakończyła. Dopiero wieczorem będą kontynuować. Natomiast przede wszystkim dla mnie to są duże emocje. Mimo tego, że ja nie interesuję się aż tak bardzo sportem, natomiast jak te właśnie instrumenty zaczęły grać, jak ci zawodnicy weszli na arenę i zaczęli ze sobą walczyć i co jest ważne, że to nie jest właśnie jedna walka, to jest kilka walk jednocześnie. Bardzo dużo tych panów sędziów, którzy sędziują, którzy sprawdzają, kto wygrywa. Bardzo fajna atmosfera, prawda? W ogóle my byłyśmy tutaj wielką atrakcją dla wszystkich, bo to jest miejsce, gdzie obcokrajowcy za bardzo nie przyjeżdżają. Rzadko mogą się tutaj spotkać z kimś z zagranicy i bardzo wiele osób się do nas uśmiechało, zagadywało skąd jesteśmy, także naprawdę bardzo Wam polecam. Ogólnie no nie można tutaj dojechać żadną komunikacją miejską. Tak jak Wam mówiłam, droga jest troszeczkę kręta w górę i troszeczkę niebezpieczna w niektórych momentach. Tutaj może kierowca się wypowie. Droga wcale nie jest aż taka zła, ale faktycznie, jeżeli ktoś nie jeździ po tureckich drogach, może być ciężko, bo jest faktycznie wąsko, miejscami jest problem, żeby się wyminąć. A tu mówi Wam pirat drogowy, jej nie słuchajcie. Ale nie, Liwia naprawdę super jeździ, także cieszę się, że ze mną przyjechała, bo ja pewnie albo bym jechała tutaj 2 godziny w jedną stronę, bardzo wolno, albo bym się bardzo bała. Chciałam Wam dopowiedzieć taką informację, że te zawody, te zapasy w Oliwie najbardziej znane są w regionie, w mieście Edirne i słuchajcie, tam one rozpoczęły się w 1362 roku i nieprzerwalnie od tego czasu cały czas co roku się odbywają. Także to jest takie zawody, które uważane są za jedne z najdłużej trwających i tam jednocześnie może wziąć w nich udział aż około 2000 zawodników i tam, słuchajcie, wygrywa się złoty pas.
złoty pas, 1,5 kg złota używane do jego stworzenia i ten pas ma takie symbole oznaczające, przedstawiające siłę, a także symbole osmańskie, ale ten pas zawodnik, który wygrywa, otrzymuje na 1 rok. Natomiast jeżeli 3 razy z rzędu uda mu się wygrać takie zawody, to wtedy dostaje już dożywotnia. I słuchajcie, ja tutaj tak się wczoraj wciągnęłam w temat, czytałam do 12 w nocy o tych zawodach, bo uważam, że to jest naprawdę interesujące. Ja muszę spojrzeć sobie do notatek, bo ja nie pamiętam imienia tego pana. Natomiast był pan Kel Aliczo, który wygrał aż 27 razy, słuchajcie, także było to dawno temu, tak naprawdę od 1997 roku nie było takiej sytuacji, żeby ktoś 3-krotnie pod rząd wygrał i oczywiście większość tutaj to są Turcy, tak, nie ma tutaj obcokrajowców, a obcokrajowcy nie uczestniczą w walkach. Co jeszcze Wam chciałam takiego powiedzieć, że te w Edirne nazywają się Kırk Pınar. Kırk po turecku to jest 40 i z tym jest związana taka legenda, że niegdyś udział brało w tych zawodach 40 zawodników i 2 z nich walczyło tak wytrwale, było tak nie chciało się poddać, że aż zmarli z wycieńczenia i pochowano ich przy źródle. Pınar to jest źródło, stąd taka historia. Zawodnicy walczą o ten złoty pas, ale nie tylko, mogą być to pieniądze, gdzieś tam nawet czytałam, że milion lir nagroda była, walczą o jakieś takie dobra materialne, ale przede wszystkim te zawody związane są z ogromnym szacunkiem wśród społeczeństwa. To jest, słuchajcie, w Turcji tradycja, to nie tylko właśnie zawody jako sport, ale mogliście zobaczyć, że na początku jest odbywana modlitwa, to jest w ogóle tradycja przekazywana często z ojca na syna i osoby, które tutaj biorą udział i wygrywają, naprawdę mają ogromny szacunek w społeczeństwie. Już małe dzieci są przygotowywane do zawodów, mniej więcej 6-7 rok życia już mogą chodzić do takich specjalnych szkółek i w ogóle nawet w Alanii, co prawda takich zapaśniczych szkółek nie widziałam, ale jest dużo takich sportowych szkółek, gdzie dzieci są zapisywane. Ja często widzę takie małe dzieci chodzące właśnie jakieś karate, tego typu rzeczy, także tutaj kładzie się ogromny nacisk. Mimo tego, że dorośli Turcy, oni nie są za bardzo usportowieni, nie lubią za bardzo sportu, ale dzieci właśnie bardzo często są zapisywane na tego Nie lubią typu. sportu, ale są wytrzymali. Tak. Bardziej od nas, Tak, chociaż my lubimy sport. To prawda. Może mój mąż na przykład nie wygląda, nie? Tak. Ale jak idziemy w górę, to on idzie pierwszy, także nie wiem, z czego to wynika. Pytacie, czy w Turcji jest bezpiecznie? Wszelkiego rodzaju wydarzenia są zawsze pilnowane przez dużą liczbę żandarmy. Zatrzymałyśmy się po drodze, u panów będziemy kupowały, właściwie ja już kupiłam dla Umita arbuza, mam nadzieję, że będzie słodki. Panowie tutaj sprzedają różne dobroci wiejskie. My już jesteśmy w drodze powrotnej, wyjechałyśmy z miejscowości, ze wsi, Yayla, Kogbel i czeka nas około 1,5 godziny jazdy. Chciałam Wam serdecznie podziękować za oglądanie tego vloga. Dajcie znać, jak Wam się podobał. Co myślicie o zapasach w oliwie? Czy chcielibyście zobaczyć? I co, kochani? Do zobaczenia przy kolejnym filmie. Buziaki, pa, pa!